Teman-teman, aku lagi sedih nih. Aku belum punya baju lebaran. Oh, jangan sedih dong. Ntar aku beliin deh baju lebarannya. Hore, ada yang beliin baju lebaran. Makasih ya. Jadi senang. Bang, si Leha juga belum beli baju lebaran. Beliin satu buat dia ya. Iya, ntar aneh beliin buat dia. Jangan pada sedih ya. Ya udah, pulang sono. Udah mau maghrib. Iya bang, aneh pulang. Abang hati-hati di jalan ye. Ntar kabari aneh ya. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. See you. Teman-teman, jangan lupa like, komen, share ya teman-teman, jangan salah.